laso bang ke jong si don le prang long an song si gari ke ve ka tum jong si kumne kani kang krang pen bate driving license ka ve pen same dokok long tani tum ladak driver da me tum so da pen sai ponji la pen kalang pahan same driving license do tame alapan driving license si 600 po Central Committee Overtaking Semega Petangar nilo Ladakh Hamren long sini tom lamangso program dopon lo ake theki ding tom kato kabe kachopa lu hisar putoman sitame nang setong don pending arong lo pen overtaking ang deng along bangke nili Association Central Association along pensi nili Chief Observer hui pensi overtaking people lo lapen lanon ke wangji 2023 pen up to 25 2 years sang bongan ke ningkan hiniang bong ke latum mesen bensi ke japon je vansi pini ado kawe seme ke pia hoche tame akomena bang puten tanang si pidon lo la sene tom la bang so ningkanang bong ke mesen ben ke ja thek ji aphan har namang nota ne tom thot how ke me hangsi ne tom la so program pini kado kawe clarchen pen ni tom pijot ponlong lo kardom me kedam thang 2012 pen tum seng pon lo lapen pinian mang ka ko central committee long same tum ar puchalar ponsi non outtaking en polo aso dun na phi tum public meeting lo public meeting mon don ke non ke wangji ni tum ni kanya tram do president secretary pen office bearer man same asin ni kanya ning bon non 23 pen 25 man same tum dak driver ration min tame ke wangji ni longan ko son si claim ke dan nang jima la same tum changai polo la pen ke wangji longan same tum kadu chini lo driver tum same mithang gari kabi tum dak dopik la pen ke mane hem ke gari son si chubek dun mate dorma pension ka chubek dun do adum same sona ki phungna dorma long le atum na do la sa son na kisum ke phunang ta kisman dum do lo ta si tum pini da ki tum chuprai pon lo ai so me la sona kisum long ta me itum driver ration me na me char chakun po la pen ke kapre long an same itum ke joy ke jok vanji phan same itum jerabon po la pen ke non piniar ni bangke dak itum seng long lang hempi jengkha bochalang so dongka lata hamre hon si tum seng la pen ke bang jilang same itum kalong kapre na itum driver registration abran same itum seng pon po asi itum la always card long same itum driver tum long mathalop te sung pipik ha sung pilo sa ki jok wan ke du jipan si pinadan tum central committee same potot budi sapol mon tholo nitum obi mate office burial tuman itum bang krihini do lapen ke executive member pen sob tutel ke full pledged ke tum bang thongkep dak do laso putha itum opena chingwai lo lapen ke lasolong nitum long dak aluhiman pen chitong nitum dak municipal board pen me chitong du la siala tame lamchak pikang lo non hamre nong sopi mate west cardmon district tame ala office ame wan po bosi ato chakang lo laso teme tum ako long si derang mo tim driver ration tame tum chesong pon po laso adi akiba office ke manji pan same laso bang ke jong si don le prang long an song si gari ke ve ka tum jong si kumne kani kang krang pen bate driving license ka ve pen same dokok long tani tum ladak driver da me tum so da pen sai ponji la pen kalang pahan same driving license do tame alapan driving license si 600 po